Ezanî bi lez evê sê cara serêk bêjî, tu dê biye xudan diyarî. Heç heç. Her heştin bi cewab her heç piştawa hiştin. Her heşt piştawa hiştin. Oh no! Her heşt piştawa heştin. Her heşt piştawa heştin. Her tirç, her heşt tirç, pirçewa pişt. Heşt tirç, her heşt tirç, pirçewa piştawa pirç. Her heşt, her heşt. Ez xelas dikim. Heşt hirç, her heşt hirç, piştawa pirç. Heşt hirç, her heşt hirç, piştawa pirç. Heşt hirç, her heşt hirç, pirçewa piştawa pirç. Heşt hirç, her heştir piştawan. Heşt hirç, hirç, hirça, her hirç, her her hirç, piştawan xir pirç. Her heşt pirç, her her heşt her heşt pirç pişt her heşt her pirç piştawan pirç. Her heşt pirç piştawan pirç. Her heşt her heşt her heşt piştawan pirç. Her heşt her heşt her heşt heşt hirç piştawan pirç. Heşt hirç, heşt hirç piştawa her heşt tiş her heşt pirç piştawa her tişt her tişt heşt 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 piştawa pirç heşt heşt piştawa pirç heşt heşt piştawa pirç. Her her heşt bir qedeş bîra Heşt hirç piştawa pirç. Her heşt hirç piştawa pirç. Her her hirç piştawa pirç. Ne hirç piştawa pirç. Her hirç heşt hirç piştawa pirç. Heşt pirt heşt her hirç piştawa pirç. Her heşt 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 hirç piştawan piştawan pirç. Heşt hirç piştawan pirç. Her her heşt pirç heşt hirç piştawan pirç. Heşt hirç pişt her heşt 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 hirç her heşt her heşt pirç heşt hirç her her heşt hirç piştawan pirç heşt hirç her heşt hirç piştawan pirç her her heşt pirç Heşt hirç piştawan pirç. Heşt hirç piştawan pirç. Heşt hirç piştawan pirç. Hey hirç piştawan pirç. Hey hirç hey hirç piştawan pirç. Hey hirç piştawan çor. Hey pişt çor pirç. Hey hirç piştawan çor. Ha. Heşt ve hirç pişta her heşt hirç piştawan pirç. Heşt hirç her heşt pirç hirç piştawan pirç. Her heşt her heşt hirç piştawan pirç. Heşt hirç pişta pirç. Heşt hirç pişta pirç. Heşt hirç pişta pirç. Heşt hirç pişta pirç. Heşt. Heşt hirç her heşt hir pişto pirç. Heşt hirç hirç her heşt hirç pişto pir pirç. Heşt hirç her her heşt ê pişto pişt. Her heşt hirç piştono pir. Her heşt pirç. Her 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 hirç. Her hirç her heşt hirç piştono pirç. Her Heşt hirç her heşt hirç piştowan pirç. Heşt hirç her heşt hirç piştowan pirç. Heşt hirç her heşt her heşt pirç piştowan pirç. Her heşt hirç piştowa pirç. Her heşt hirç piştowa pirç. Her heşt hirç piştowa pirç. Dem baş heval min xweştivî hîviya min ew hîn gelek baş bin. Êvar baş bit heval min xweştivîn bişkujit welatê min. Belê hevalan erê kanûke hizra xwe bike hîn heşkê dikin xêzana xwe da. Gelek kes ser hizra me heymane. Vêca hevalan werin de em pêk ve sehkeyna bûçûnê tewe ka bûçûnê tewe çine û dê piştî hîngê bê zanîn xwe gehîne hewe. Çawanin gelê hevala ez gelek heş xêzana xwe dikem xişk û birayê xwe ez gelek hez kem yariya gel birayê xwe mezin bikem û rêzê birayê xwe mezin û birayê xwe biçîk bigirim ez hez kem hemî hevalet min rêzê li dayik û babet xwe bigirim. Çawanin gelê hevalan hîn baş in devke bi behsî tiştekî keyîn. Hîn vê rêzê li dayik û babên xwe bigirin û pîr û bapîran her kesekî li her cihekî çênabit hîn gel mezina hêl baxivin. Ev tişte çênabît. Hîn vê rêzê li xişkit xwe yê mezin bikirin, birayê xwe bikirin. Metê xwe bikirin xaleta her kesek. Rêzgirtin ew guhdariya dêk û bavet xwe bikeyn û qedrê wan bigirîn, guhdariya wan bikeyn. Çawan hevala ez heş rêzgirtinê dikim wekî dêk û bavet xwe, xwişk û birayê xwe, mamostayê xwe, dabîr û babîrê xwe, mamê xwe, xalê me. Çawan in hevalan, ez gelek hez rêzgirtinê dikim, divêt em rêzê li hemiya bigirîn. Wekî rêzgirtina dayik û baban divêt em rêzê dayik û babê xwe bigirîn. Wekî rêzgirtina mezinan divêt em rêzê li mezinan bigirîn û rêzê li hemiya bigirîn. Çi biçîk bî çi mezin bî tin divêt em rêzê lê bigirîn. Heke em rêzê lê negirî dê mala me dê mala ji nav çît û kes rêzê li paş me nagirît. Heke tu rêzê li beramberî xwe bigirî dê dê beramberî te dê rêzê ji te jî girîtin. Hevalat me, xêzanê de em heş hemî kes û karên xwe dikin nav endamên xêzana xwe jî de. Besê de em gelek pê ve girêdan dayik û babet me ne. Çunkî ew jiyana me de gelek baş ava dikin û kesayetiya me ava dikin. Kanî çawa em dişên rêzgirtina wan bigirîn? Kevîn, dayik û bab şikeka here girîng e di rêzgirtinê de. Belê hevalan pêdî em rêzgirtineka taybet wana bigirîn. Taybetî demê kareke hebîtin ku em harîkariyan bikin karê rojane de. Bo nimûne dayik, dayikê hem rolê xwe ye hem babî. Gelek cara axiftin de mirov ji harîkariya deke babet xwe biket. Yan jî bila mirov bêjîtin ku axiftin gelek ya giring e ku mirov bersiva dayika babet xwe bide. Bo nimûne gelek cara demê dayika me yan bavê me gazî me bike bila em bersiva me belê bît yan ser çava. Bo çî? Çunkî ev di gelek dilê wan xweş ket. Yan jî ez bêjim bila gelek cara di karekî de ku mirov ewî karî bo nimûne Bila mirov hevkariyê digel ket yan jî heke carekê hebîtin tiştek mirov malê da karekî encam det bila harî dayika xwe paqij ke çunkî gelek cara hindek dayik hen fermanber in ew jî hem karê ji derve jî dikin hem karê nav malê bibiliye bila em bibîne pişkey bo hevkariya wan a gel karê di nav malê de da ku ew gelek mandî nebîtin. Kayên tu rast bêjî jî pêdivî em harîkariya wan a bikeyn her şêweyekî hebîtin wekî bab yan dayik te gotî ew karê dikin eger ji derve jî bin av malê jî de bînin. Pêdivîya em barê wana gelek giran nekin ya giring ew e em we dîv pêdivîya tê wana tişta jê daxwaz bikin. Ev e gelek ya giring e çunkî ew hesên hemî tişt bo me hebin. Belê bo ew di dîv şiyanên xwe bo me dabîn ke û ya pêdivîya em gelek gelek rêzgirtina wan bigirîn çunkî ew pişkeka here giring in wekî te gotî ew me şepê kirîn û karekî biçik nav malê de wekî em bi xwe çîn harîdeyka xwe xwarinê çêkin yan zelatê çêkin belê bo em xwe neêşînin wekî babê xwe çîn karekî digel wî bikin ku ew jî gelekî giran nebîtin di heftiyê carekê yan du cara ev dê gelek bi wan baş bîtin û dê tenduristiya wan jî gelek ya baş bît û dê keyfxweş jî bin gel me de. Hevalet me. Pêdiviyê demê dayik û bavê me şîretan me bikin. Hinde cara dilê me jî nîne. Belê pa pêdiviya em zanîn serbor û jiyanê de yê wana şiyet me pitir e. Pêdiviyeka niye em harîkariya xişkir birayên xwe ji xwe biçûktir jî bikin. Belkî şiyanê wana wî karî neşin em cam den ew ê em şên em cam den. Pêdivî em harîkar bin gel wana jî da rêzgirtinên daxwaziyê wana jî bigirin. Belê hevala, bi ku em xêzaneka pirî viyan û ser binemayeke pês ava kin em pişkeka geleka girîngî ji vê xêzanê. Pêdiviya demê me her dem yê bi keyf bîtin, em her dem girnijîn bîn, bersiva dayik û babet xwe bidin. Yan jî em bêjin dayik û baba jî gelek mafya li ser me hey û demê em rêzê li wana bigirî hem ew jî rêzê li biryarê me bigirin û boçûnê me berçav fer bigirin. Belê kanî dayik û babet me qutabxane me ne û ew me fêrê dikin ku em dê çawa jiyana xwe ava bikin. Ez hez dikim ev pêzanîn me û birgap mifa bo her cihê mifay bin. Belê. Bêjne xatira hewa. Xatira hewa.